fyrst við breyta leik? Já, bara svektur. Varnarleikurinn okkar var alveg skelfilegur og ég bara verð að taka það á mig. Gerðum of mikið mistök. Við gáfum bæði rúli hjá Eikhóls og okkur þriggja. Við hefur átti getið að stoppa annarkost. Þú voruð svona ofta svona nálgast á en svo eiginlega voruð sjálf okkur vestir með að missa boltan eða taka óvöndið skot eða? Það var ekki einasta skipti sem við áttum sjálf, ég meni að við lánið sem við 60 þetta í fjórðaðarni og þá bara gefið við opið skot og okkur vandar svona fyrst þegar við sjáum það að við eigum einhvern sjálf þá vandar okkur blóðbra í munnin og okkur vandar svona smá kill fyrst við erum bara dálítið soft. Nú voru að fá næstu 100 stig í leik og meðaðtali. Þau eru eitthvað að gera þess að fá vörðum ekki. Ég syns að varnarleikur var ekki góður hjá okkur núna. Við vorum að gefa á mikið. Valsmenn eru klárir, þeir speisa vel og svo eru með eitthvað sem rullar og svo að menn eru alltaf að reyna að hjálpa þar og gefa þristana. Valsmenn voru bara klárir við í þessu leik. Næsti leikur það er bikarinn á sunnudag mútið Tindastól. Það þarf bara að segja þar. Já, við ferum við alla leikir til þegar við segjum auðvitað og við þurfum alveg ljóst að gera betur en þetta og við þurfum að mæta með meira, já, með aðeins meiri punkti, viltu bara segja það. Það þurfum við bara og við þurfum að þora að vera til. Gekka, gangi ekki vel.